Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvng vjv́nglv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tøt 18 ciq kèní 22 ciq. Piterí Kristu vchàngò we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq, dèni dèyaq høq roqgvr we gvray jejú kaq svng nv̀mlat oqà wàí. Dèni Piterí Kristu vchàngò we dv́ng taqkèní pvlàcè nvnggùn lushìlv́m wàí. Vsvng tiq gǿ nvng rv̀mnvng rv̀mboq bø̀n we ínìgø ang dvngchak tøpni tøp wa mvsháì, mvdv̀m shvlē wa sháì we vsvng gvzà vl ìe. Rv̀mnvng rv̀mboq tiq gǿ nvng gvzà vrv́m nìgø vsvng wegǿ svng pà tì mvlá nì we gvzà vl bǿshà. Vdèí yà ngì dø lá nì dvng taqkèní ang svng shǿnsháìe. Mèpvng taq nø mvrà vl we vsvng tiq gǿ dø cwá nìe. Ang mvkø̀m zøp we dvng taqkèní mvrà láshàìe. Yalòng nø nøngmaq bashà vsvng rìò laqyà tiqlòng íe. Kàngpè Yesu svng gø sháì dø lá nì nìgø chak wa sháì we nø mví dárì. Mvdv̀m shvlē taqkèní wa nøngmaqí sháì rvt mvdv̀m shvlē ku wa kv́mnøt taq cà nìe. Mvkø̀m mvzøp we dang íe. Ya mòngkà taqkèní dvshvt we dang nø gvray svng mvdv̀m shvlē taqkèní nøngø̀mlv́m nø màdu. Gvray ang shvla we dang svng cà nìnø ang ngòr dvgòng svng vlǿmshàì. Kv́mì nø kv́mnøt dang tøpni tøp wa cv̀nlv́m dvzaqshìlv́m dvshvt we íe. Rvcv́ngcè mví nìgø shvngø̀mré svng nøt lúmrì, lèga gvzá rø̄shìrì vsvng rì í nø jø̀m mòngkà røò yv́ng kèní gvray vl we dang svng sháòe wa lòng svng gø shá lúnshìe. Nøngmaq vgō mvcì nvng nvrø̀m dòng taqkèní gvray kaq shálv́m vchvk mvdøng íe. Yadø í rvt ngà nø yvdv́ng pv̀n svng tø̄nshø̀ng vdu nìgø màshvrakshø̀ng pàwálv́m wani ngà kagǿ svng kv́m bǿngà we ngàí shá ngòe wa nø 1 Timoti 1 tut 12 cì taq dvzv́l Poloí shø̀nò dø nøngmaqí gø shøn lúnlv́m dvzaq dvkv́ngshàí. Kv́mnøt tvrà dòng taq màcvl we rvcv́ngcèrì ílv́m dèni pvlàcè nvnggùn lushàì nø ya dvzv́l Piterí Kristu svng vchàngò døni nøngmaqí gø vchàngò nø nà nø jø̀ngjǿng vsvk angkàng pè Kristu ni íe wa lòng svng nøngmaqí gø kv́mì nø cv̀nlv́m wàí wvng mòngkà dvshvt we yayv́ng na lòe. Shvngbe kaq svng oqà.